Halo dulur, ketemu lagi dengan Dunia Za, channel YouTube yang khusus mereview kuliner-kuliner di Indonesia. Kali ini saya akan berbagi efek-efek suara yang biasa digunakan food vlogger di Indonesia. Gratis, tapi jangan lupa like, comment, share, and subscribe-nya dulur. Untuk setiap efek-efek suara ini saya kasih nama-namanya biar kalian bisa memilah-milah mana yang ingin digunakan pada video-video kalian. Jadi, jangan lupa like, comment, share, and subscribe loh dulur ya. Silakan di-download gratis.